C'est un texte d'Italo Calvino. Juste en 2 mots, c'est tiré des Villes invisibles, hein, un roman qui explore l'utopie, l'imaginaire urbain à travers 55 villes que Marco Polo, bon, ce marchand vénitien, hein, raconte au grand empereur Kublai Khan, à la fin du XIIIe siècle. En fait, Calvino a écrit en 1972, donc c'est un XIIIe siècle fortement réinventé, et les villes aussi. Ce qui me semble important, c'est que chacune de ces villes est personnifiée par un nom de femme, et que les chapitres sont intercalés par tout un tas de thèmes. Hein. C'est pas la ville c'est la ville du désir. Donc il y a comme ça une dizaine de thèmes qui sont. Enfin, c'est un livre que je vous invite à lire. Alors voici le petit extrait qui a été choisi. Le Grand Khan possède un atlas où toutes les villes de l'Empire et des royaumes limitrophes sont dessinées palais par palais et rue par rue, avec des murs, les fleuves, les ponts, les ports, les écueils. Le Grand Khan possède un atlas dont les dessins représentent le globe terraqué dans son ensemble et continent par continent, les confins des plus lointains royaumes, les routes maritimes, le contour des côtes, le plan des métropoles les plus illustres et les ports les plus opulents. Il en feuillette les planches sous les yeux de Marco Polo pour mettre à l'épreuve ses connaissances. Dans la ville qui couronne sur 3 rives, il y en a un long détroit, un golfe mince et une mer intérieure, le voyageur reconnaît Constantinople. Il se rappelle que sur 2 collines de hauteur inégale et qui se font face, Jérusalem est bâtie. Pour les autres villes, il recourt à des descriptions transmises de bouche à oreille, ou encore c'est à partir de rares indices qu'il parvient à deviner juste. Ainsi de Grenade, la perle irisée des califes, Lübeck, le port boréal si propre, Tombouctou, noir d'ébène, blanc d'ivoire, Paris, où des millions d'hommes rentrent chez eux chaque soir avec une baguette de pain. L'Atlas du Grand Khan figure des lieux aux formes insolites. L'Atlas du Grand Khan représente aussi des villes dont ni Marco ni les géographes ne savent si elles existent ni où, mais qui ne peuvent manquer entre les formes urbaines possibles. Cusco, au plan radial et segmenté, qui reflète l'ordre parfait des mutations. Novgorod, aux coupoles bulbeuses. Lhasa, qui révèle ses toits blancs sur le toit nuageux du monde. Et l'on sait que les noms de lieux changent autant de fois qu'il y a de langues étrangères. Le Grand Khan possède un atlas où sont recueillis les plans de toutes les villes, celles qui dressent leurs murs sur des fondations solides, celles qui tombèrent en ruine et furent englouties par les sables, celles qui existeront un jour et à l'endroit desquelles ne s'ouvrent encore que les gîtes des lièvres. L'atlas du Grand Khan a cette qualité. Il révèle la forme des villes qui n'ont pas encore de forme ni de nom. Il y a la ville qui a la forme d'Amsterdam, demi-cercle tourné vers le septentrion avec des canaux concentriques, celui des princes, celui de l'empereur, celui des seigneurs. Il y a la ville qui a la forme de York, resserrée entre de hautes bruyères, fermée de murs, hérissée de tours. Le catalogue des formes est infini. Aussi longtemps que chaque forme n'aura pas trouvé sa ville, de nouvelles villes continueront de naître. Sur les dernières planches de l'Atlas se diluent des réticules sans commencement ni fin, des villes qui n'ont pas de forme. L'Atlas du Grand Khan contient également des cartes des terres promises, visitées en pensée mais pas encore découvertes ou fondées. La Nouvelle Atlantide, Utopie, la Ville du Soleil, Océana, Tamoé, Harmonie, New Lanark, Icari. Parfois, dit Marco Polo, il me suffit d'une échappée qui s'ouvre au beau milieu d'un paysage incongru, de l'apparition de lumière dans la brume, de la conversation de 2 passants qui se rencontrent dans la foule, pour penser qu'en partant de là, je pourrais assembler pièce à pièce la ville parfaite, composée de fragments jusqu'ici mélangés au reste, d'instants séparés par des intervalles, de signes que l'un fait et dont on ne sait pas qui les reçoit.